Alors, je vais lire quelques extraits de textes poétiques que j'ai écrits à propos des peintures d'Elena Belzer et qui font l'objet d'un livre, une co-création entre le geste pictural d'Elena Belzer et mes propres textes, tombé vers le haut et qui est publié à la lettre volée. Alors, je vais vous lire des extraits épars tirés de diverses séries de l'œuvre picturale d'Elena. Le premier est intitulé Cendres. Passage au noir, je marche dans les décombres de mes morts, lèvres muselées par les cendres, tempête des eaux broyées. Dans la tanore du désastre, je me couche dans le brou des grands incinérés, depuis quand le feu court-il après son après. Un roulement d'escarbilles, un chibolet perdu, avalé par des alphabets anthropophages. Un métier à détisser le moi, Uba qui adrait de la montagne, soufflé par les esprits dragons. L'empereur de jade, la dame des neiges, dérobe à la lune sa roue karmique. La femme serpent blanc étrangle les hommes pagodes. Je mange cendre, je pense, je pleure cendre, cendre de trigramme à la dérive, cendre de tes planètes sauvages. Le ciel en lambeaux, enfermé dans une urne folle, hurle des topazes au poil ras. Gastronomie funéraire, couillerée de cendre à la paix, à rebours de la flèche de la durée. Je fendis des coquillages, des oreilles, des larmes, plante mon pinceau dans l'orbite du cyclope jaune. Un souffle fétide crucifie les dieux du vent. La mort dort sur son butin. En exergue à ce poème, j'avais pris un extrait de Pizarnik. Dehors il y a du soleil, je m'habille de cendre. Le deuxième texte que je vais vous lire est issu de la série que Hélène Belzer a consacrée à Nuages. Je floconne dans les paumes du hasard, je greffe sur la poitrine du ciel des grappes noires, des mamelles, le temps d'interpréter mes formes, mes contours, le temps de passer au crible de Rorschach, de test de Rorschach. Je m'évanouis dans des métamorphoses brutales, je morphose et je moutonne en fruits radioactifs. On me croit dehors alors que je m'étire à l'intérieur des têtes, on me croit séjour des anges, temple théophanique, alors que mon engrais provient des cadavres des dieux que je réduis en frimas. Le prochain qui m'appelle, Stratus, Cyrus ou Cumulus, je le nimbus en nain, sous une pluie de nambutales. Moi, Romulus, je rémus les traqueurs de nuages, les artificiers fous, qui m'ensemencent d'aérosols mortels. Nous nous liguons en meute féroce contre les pluies cyborgs, les grêles mutantes, les nuages artificiels. Prenez garde, nous pouvons envelopper le soleil de voiles de mariée, d'un sein linceul opaque, et plonger la terre dans une mort glaciaire. Alors ici, c'est un texte issu de la série 5 tableaux. Rien, ner, nir, iner, tout, uto, otu, tuo. Tu descends dans l'infra-atomique, dans les sous-bois de la matière, ligne surface plan, en arrière des choses mirages. Rien, ner, nir, iner, tout, uto, otu, tuo. Tu agences les mondes possibles, les permutations géostellaires, un fragment de surface exténuée, saute sur le radeau du trans-horizon. Ce qui monte du dedans ressort dans le méta-dehors, retourné en intériorité errante. Espace chiffonné, sabré de ruines, espace céleste exsangue, espace ayant perdu son ombre, déspatialisé par du temps liquide. Où cours-tu? Comment rompre avec tes propriétés? Échapper à ta présence, alors que tout est toi. Ici, il s'agit d'un texte poétique relatif à une toile de transition nommée Crépuscule. Éclipse du jour, flamboiement jaune, qui résiste à la montée du crépuscule, les hachures des heures basculent dans un songe, évidé par l'infini. Les trois paupières du monde s'ouvrent aux premières strates d'une terre en train d'éclore. Décapité par les éléments primordiaux, le ciel fouille dans la nuit alchimique. Un autre poème donc autour d'un tableau sans titre d'Elena Belzer. Je suis un tourbillon d'énergie sauvage, un voyageur aspiré par ses visions.
On ne demande pas à un vortex de s'asseoir à la table des théoriciens fades, à la gauche des avaleurs d'horloges, à la droite des jardiniers du crime. Je suis le vestige de l'origine à venir, je vendange seul les forces de demain, en virevoltant sur des cercles aimantés par l'œil unique. Et le dernier texte que je voulais lire est inspiré plutôt de la série Demeure. Et le voici. Tu es parti d'un noir complet que tu as hachuré recouvert de blanc. C'est là que tu veux vivre, à l'endroit où le fond que tu as noirci succombe à l'alchimie blanche. Ce que l'on nous a pas donné, il faut le peindre. Une demeure, une stase dans l'errance, une matrice de baleine blanche qui n'échouera jamais sur la terre ferme. Tu n'es pas Jonas avalé par le cétacé, livré au sommeil. Tu es H.B., le regard rivé sur la dense océane de Moby Dick. Tu fermes les yeux de la maison, tu clos la bouche de la demeure en apesanteur, tu gardes le passage et la magie du seuil. Tu atteins une région, par-delà le nord et le sud, par-delà la neige et le sable, la glace et la mer. Des aigles ont emporté les corps des morts. La neige compte les flocons qui lui manquent, les cristaux de glace mangés par les renards, par le soleil. Dans l'inconsolable, tu continues ta quête de la demeure, retournant la chute en élévation, explorant les nuances et les variantes du tombé vers le haut, à l'affût de ce qui fait monde et d'un froissement d'ailes dans la partition du blanc.